Läbi aegade on inimesed otsinud rahulolu, õnne ja armastust. Seda küll kõrgetest positsioonidest ja võimust, majanduslikust vabadusest, edust kunstis, teaduses, spordis või muul alal. Samuti kuulsusest, kirevatest elukogemustest kui ka erinevatest inimsuhetest. Paljud otsivad pääsemist religioonist, kui teised loodavad, et poliitikute väljavahetamine uute ja paremate vastu nende elu imemoel paremaks muudab. Kokkuvõttes igatsevad kõik lihtsalt olla armastatud ja kogeda õnneseisundit. Sisemine tühjuse tunne sunnib aga inimesi taga ajama eesmärke, mille täitudes peaks igatsetud õnn saabuma. Lähemal vaatlusel aga selgub, et välisest maailmast ja kaduvatest ilmingutest pole püsivat õnne võimalik leida. Valgustunud meistrid aga õpetavad enda eeskujuga, et püsiv õnneseisund peidab ennast meie endi hinges ja selle realisatsioonini on meil võimalik jõuda. Üks selline meister on Paramahamsa Sri Swami Vishwananda, kes on elav satkuru. Olles pidevas ühenduses Jumalikuga, on tema missiooniks avada inimeste südameid ja tuletada inimkonnale meelde ülimat armastust. Läbi armastuse on Paramahamsa Vishwananda inspireerinud ülemaailmset kogukonda jagama maailmaga oma tarkust, õpetusi ja vaimseid praktikaid. Just Love Festival on ellu kutsutud valgustunud meistri Paramahamsa Vishwananda poolt, kes on sündinud Mauritiusel ja kelle sõnumiks on 2 sõnaga lihtsalt armasta. Mis üldse on armastus ja mis on sinu kogemus kohtumistest Paramahamsa Vishwanandaga? Just sellest ja paljust muust me filmis kavatsemegi rääkida. Mina olen Mimsik Ma olen Sipsu. ja me lähme Mauritiusele. Just Love Festivalile. Tulge koos meie seiklusega kaasa. Hei, oleme jõudnud nüüd Tallinna lennujaama ja kohe lähme lennukile, kuhu me lendame. Istanbuli. Ja siis seal tuleb meil väike paaritunnine paus ja siis lendame edasi Mauritiusele. Oleme nüüd Türgis kohal ja sõidame Istanbuli lennujaama, et järgmisele lennule jõuda, mis lendab Mauritiusele. Hakkame kohe Mauritiusele jõudma. Nii, oleme Mauritiusel nüüd. Vau, see esimene. Nii mõnus. Olemegi kohal nüüd enda esimese sööbimiskohas Dimambaris. Ja lähme sisse. Oleme nautinud ookeani hellitusi põhjarannikul ja lõunarannikul. Oleme laulnud, oleme tantsinud, oleme imelisi toite maitsnud. Oleme tutvunud lahedate inimestega Just Love Festivalil. Ja tegelenud paljude vaimsete praktikatega. Ja nüüd, kui meie reis hakkab lõpupoole jõudma, on aeg armastusest rääkida. Sest armastus on see, milles me kõik soovime elada ja milleta on elu täiesti mõttetu ja tühine. Tere hommikust kõigile! Oleme jõudnud nüüd enda hommikusööki nautima. Esimene hommik Mauritiusel on täielik paradiis maa peal. Linnud laulavad ja palmipuud sahisevad ning enesetunne fantastiline. Ja pärast sööki me lähme ookeanujaama ja pärast seda Just Love Festivalile, kus meid ootab ees palju lahedaid tegevusi ja kui elu võimaldab, siis kohtuda Paramahamsa Vishwanandaga. Ja nüüd asumegi enda hommikusööki nautima. Kuna me teeme iga hommik hingamispraktikat, siis täna ootab meid hingamine veel ees. Ja olude tõttu teeme me seda vees.
vee peal hõljudes hingata on täiesti teistmoodi kui maa peal. On tõesti. Selline keharaskus kaob ära, sest vesi kannab veepinna peal. Ja kuna siin on vesi nii soolane, siis keha tõusebki otse pinnale. Nagu hoiaks, ookean hoiab siin niimoodi. Ja siit edasi siirdume Just Love festivalile. Oleme jõudnud ilusasti Just Love festivalile ja ennast mõnusasti sisse sättinud. Oleme teel üles pannud ja nüüd naudime kookosemahla. Sanskriti keelt on palverituaalides kasutatud tuhandeid aastaid. Sanskriti nimede ja jumalike omaduste laulmine äratab meis jumalikkust. See tunne, kui ma teda esimest korda päriselus nägin, oli nii tohutult suur, mida isegi pole võimalik sõnadesse panna. See oli selline tunne, et nagu armastus pressib igast mu rakust välja. Nagu alati iga kohtumine on omamoodi erinev, aga alati mingil moel sama. Ja tänane kohtumine Vishwanandaga oli sõnadega kirjeldamatu. See ühendus ja see armastus, mis sinu sees välja tuleb, kui sa valgustunud meistrile silma vaatad ja temaga suhtled, on siit maailmast väljapool. Ja olen ülimalt tänulik, et see võimalus juba tekkis täna esimesel päeval. Pühendunud jumaluse teenimine äratab jumaliku kohalolu. See võimaldab nautida armastavat suhet Jumalaga siin ja praegu. Puja nimelise teenimise rituaali kaudu saame nautida jumaliku eest hoolitsemise magusust, nagu iga kallimaga, võimaldades meil väljendada oma armastust ja nautida koos püha intiimsust. लक्ष्मी नारायण भगवान की लाल की धारी लाल की राधा तकुरान की माता मामा जी की रामांजाचार्य की प्रेम से बोलो सद्गुरुदेव श्री स्वामी Esimene festivalipäev on jõudnud kesköösse ning enesetunne on mega, energia on laes ja süda on armastust täis. Palju on tehtud, lauldud, tantsitud ja Paramahamsa Vishwanandaga kohtutud ja Sellest saadik, kui ma see festivalile täna jõudnud olen, ma olen täiesti sõnatu, sest et see tunne on nii suur ja seletamatu. Ning nüüd me hakkame vaikselt enda telgi poole liikuma ja sätime magama. Head ööd! Head ööd! Hei kõigile! Hei! Oleme Mauritiuse põhjarannikul ning täna me vestleme meie filmi režissööri, operaatori Margusega ehk minu isaga. Tervitus! Tere! Meie filmi teemaks on armastus. Mis on üldse armastus ja kus seda leida? Armastus on tegelikult iga olendi jaoks erinev. Kokkuvõttes minu jaoks on armastus ühendus ja üks olemine. Ja see, mida inimesed siis kogevad või millega nad kogevad üks olemist ja ühendust, see ongi nende jaoks nagu armastus. Armastuse tajumine ja mõistmine on otseselt seotud inimese teadlikkusega. Et sellisel teadvustasandil, millisel inimene elab, selliselt aga armastust mõistab. Aga milliseid vorme armastusi on veel ja millisel moel need inimlikul tasandil siis on? Ema armastus, ehk siis vanema ja lapse vaheline armastus, siis on venna armastus, sõprus. Sõprus võib olla pinnapealne, ta võib olla sügav hingetasandil. Ja mehe-naise armastus,
ka seal on väga erinevaid teadlikkuse tasandeid, võib põhineda seksuaalsel ühendusel, emotsionaalsel ühendusel, mõtete samasusel ja siis võib ka olla kombinatsioon nendest ja kõige kõrgem inimestevaheline armastus on, kui on hingedevaheline armastus, hingetasandi armastus, mida paljud otsivad. Aga ema armastus, mind huvitab see väga. jah, ma olen kuulnud, et ema armastus on kõige lähedasem armastus Jumala armastusele. Lapse ilma tulemine avab emas kõrgema armastuse kanali, tingimusteta armastuse kanali. Et laps ei ole ju lihtsalt üks lihakeha siledas, ilusas, väikses kotikeses, eks ole, vaid on hing, kes on kehastunud. Ja mina usun, et see lapse hing, kes kannab seda taevalikku jumalikku armastust siis endas, kes ta õigemini on see, lapse hing ongi see, et ta lihtsalt loob selle kanali ja ta tuleb sealt vaimu maailmast, Jumala juurest tuleb emasse. Ja ma usun, et paljud emad nõustuvad sellega, et juba beebioote ajal nad tunnevad, et nad on mõnikord eufoorilised, palju asju muutub, transformatsioone juhtub, sellepärast, et see kõrgem armastus tuleb. Ja kõrgem armastus alati kutsub esile transformatsiooni. Ja siis sõltub, kuidas ema valmis on, aga paljud emad kogevad sellist suurt armastust tingimusteta ja siis nad peegeldavad seda tagasi, sest et miks muidu see armastus nagu kaob? Et juba kuude või mõne aasta pärast võib nii mõnigi ema avastada ennast lapse peale karjumas, kui laps ei tee seda, mida ema tahab või kui laps ei jää vait siis, kui ema tahab vaike olla ja ema ei saa aru, et näiteks laps hoopis väljendab võib-olla ema stressi elab välja ja ema ei suuda sellega toime tulla ja siis see tingimusteta ema armastus, mis sünni järel niimoodi õitses, see pannakse väga tugevasti proovile. Et kui seda ema armastust vaadata, siis algselt on ta tõesti väga tingimusteta ja puhas. Aga hiljem tuleb sinna juurde juba sellised inimlikud toonid ja mõnikord lausa mured või kuidas öeldakse, ülehoolitsemine, mis võib isegi lämmatavaks muutuda. Nii et see ema armastuse lähedus Jumala armastusega minu arvates on kõige tugevam just sünnituse eelsel ja sünnituse järgsel ajal. Aitäh selle imelise vastuse eest. Babaji Surya Namaskar on tänupalve liikumises, mis ühendab aupaklikkuse ja jumalikkuse teadvustamise mantra ja iidsete jooga asanatega. Lihtne 6-8 ringist koosnev igapäevane harjutamine võtab aega vaid 10-15 minutit ja pakub jõudu, positiivset energiavoogu ja meeleselgust. Lõpetasime just Babaji Surya Namaskar jooga ehk päikese tervituse. Mis tunne oli? Täielik energiapomm, terve keha suriseb ja on nagu sellist paksu vatti, armastuse vatti täis. Ja esimene osa oli siis võimlemine ehk jooga ja lõpus oli vaikuse meditatsioon. Ja kuidas sina tunned ennast? Mulle andis see ka täiega energiat juurde. Alguses oli see nagu lihastele veits harjumata ja raske, aga lõpupoole läks see kergemaks. Ja nüüd vaatame edasi, mis päev meile toob. Krishna, how is he? He's joyful, he's happy. You know, look at any image of Krishna. And when we are singing his name, it is him. He's full of life. And we forget the true joy. We attach ourselves to a limited joy. And then we call it happiness.
Success comes when you engage yourself, whether it is spiritual or material. You have that choice. God has given you that freedom to free yourself or to bind yourself. Just lõppes meile Giridhari Abhishekam ja Guruji Satsang ja see oli Hanna esimene kord. Kuidas sa tunned ennast ja tahad sa jagada, mis sa lugesid? See oli väga uus kogemus mu jaoks. Ma pole midagi sellist varem kogenud. Ja sel hetkel, kui ma enda sees ütlesin endale, et ma avan oma südame Jumala armastusele, siis mul kohe hakkasid pisarad voolama. See on nagu soolane magus samal ajal. Kõlab nagu elu. Sain täna hommikul millegist väga tähtsast aru, et Jumala armastus ei ole miski, mida sa saad saada või tahta, vaid see on nagu sa pead ennast selleks avama ja vastu võtma. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. You can try any one you want. What is this oil? This oil is called Javadu, and it's Guruji's favorite smell. He often uses this for puja to his Giridhari. Võtame, on ju? Yeah. Okay, we will take 2, please. Yeah, I just took the one you gave me. I would like to buy this one. Oh, no problem. No problem. Räägin palun suhete teemal. See on hetkel mu elus väga oluline ja suur teema. Ja minu jaoks on see ka väga õrn teema. Ma olen otsinud armastust vanematelt ja sõpradelt ja ka suhetest, mida on mul paar tükki olnud. Aga alati on see armastus kuidagi nagu käest libisenud. Miks see nii on? Iga suhe on hea ja vajalik. Kokkuvõttes suure loo ja mängu osa ja iga suhe õpetab midagi. Ühelegi suhtele ei tohiks näpuga näidata, et see on halb. Sest iga suhe peegeldab sulle mingit osa sinust endast ja kui sa selle ära õpid, siis elu juhib sind edasi liikuma. No üks on selge, et kaduvusele üles ehitatud suhted ei saagi nagu igavesti kesta. See on nagu lihtne. Siin maailmas on kaduv, eks ole. Keha on kaduv, tunded, emotsioonid ka kaduvad, nad tulevad ja mööduvad. Mõtted tulevad ja mööduvad. Ainus sinu tõeline olemus, see, kes sa tõeliselt oled, sinu hing, atma, kes sa siis tegelikult oled. Ainult see on igavene. Aga kui inimene on oma suhte üles ehitanud pelgalt näiteks seksuaalsusele, et vastassugupool nii kõvasti tõmbab, tekib iha, tekib soov jagada ja vastastikune ja see on meeletu kokkutõmme, see võib hirmsa leegiga põleda. Alguses see suhe nii-öelda, see koos olemine. Aga kiiresti põlebki kiiresti maha. Ja väga paljud lähevad laiali väga ruttu, sellepärast, et see, mis kokku tõmbas, seda enam ei ole. Aga ka emotsionaalne külgetõmme, ka see jahtub maha, sest et emotsioonid tulevad ja lähevad. Ei ole võimalik igavest armastust leida kaduvatest ilmingutest. Ja ka mentaalne sobivus on üks asi. Inimesed jagavad oma mõtteid, neil on intellektuaalselt põnev, neil on huvitav. Ja inimlikul tasandil tegelikult on väga tore kokkusattumus, kui on kehaline sobivus, nii-öelda kehakeemia, kui on tunnete samasus, tunnete sobivus ja ka mõttetasand klapib. Enamus inimeste jaoks on see nagu best, mis olla saab. Aga paratamatult see kõik kulub, väsib, sära kaob ära ja siis tuleb hall argipäev. Ja siis ainus, mis koos hoiab tihtipeale on abielu, kohustus. 2 inimest on sõlminud abielu
ja nüüd nad on abielus, kuidas sa ikka lahutad niimoodi käigu pealt ja on lapsed. Ja sellepärast ongi hästi oluline, et noorte puhul eriti, vanemad on juba nagu natuke, kuidas öelda, ettevaatlikumad, aga on sõprus. Ilma kiindumata, ilma seksuaalsel ja kire iha tasandil ühtimata, kõigepealt sõprus. Ja see peab ideaalis aasta, 2 kasvatama sõprust, sest et kui liiga vara minnakse füüsilisel tasandil kokku ja emotsionaalenergiaid jagama ja seksuaalenergiaid, siis võib juhtuda niimoodi, et tegelikult teise hingega, teise inimesega, tema tõelise olemusega polegi aega üldse tutvuda. Kogu aur ja energia läheb madalamate tasandite peale. Ja siis, kui need energiad on tühjaks põletatud, siis tegelikult isegi kaob huvi ära ja tegelikult 2 hinge, kes tegelikult oleks võinud üksteisega kohtuda, ei kohtugi üksteisega. Nii et kui on algusest peale selline teadlikkus, et iga suhte aluseks on jumalik sõprus. Ma ei räägi pinnapealsest sõprusest, et täna oled sa mu lemmik, homme sa ei ole mu lemmik, tema on mu lemmik, tänasest on tema mu best friend, midagi sellist, vaid tõeline sõprus, lähedus, hingetunnetus. Et kui see tasand on leitud ja tõeliselt 2 hinge soovivad koos olla, siis nad armastavad üksteist hingetasandil, nad on leidnud hingetasandi. Ehk siis see sõprus on see, mis ületab füüsilise, emotsionaalse, mentaalse tasandi. See tõeline sõprus on tegelikult 2 hinge vahel. On tingimusteta armastus. You see how amazing it is just to have fun with the name of Lord. Not with the alcohol or some other substances. Just a pure vibe, no? It works. Enesetunne on väsinud nagu kalts. Tantsitud sai nii palju, et jalad on väga väsinud. Aga hea päev on lõppemas. Kohe varsti liigume duši alla ja siis tähistaeva alla magama, kuna telgis on saun. Midagi tuleb veel. Ei lähegi magama vist. Ma olen kuulnud, et Eestis statistika järgi 50% inimestest lahutavad enda abielu. Miks see nii on ja kas see on õige, kui lahutada ja kas on vajalik või mida peaks tegema, kui mingi suhe on jõudnud sellise piirini, kus on see vajalik? No esiteks, mis üldse on abielu? Abielu on toetav struktuur koos elu jaoks. Olgu ta siis kas traditsiooniline abielu, nii-öelda maisem abielu või spirituaalne abielu. Siis nagu spirituaalne abielu on eelkõige selleks, et toetada üksteist spirituaalsel teel. Ja spirituaalsel tee olemine ja selle eesmärk on siis ikkagi seotud realisatsiooniga, kõrgema realisatsiooniga, Jumala leidmisega. Et ta aitab koos püsida liidul, et see iga väiksema probleemi puhul laiali variseks. Ja rasketel hetkedel ei joosta laiali kohe. Ei meeldi, jooksen ära. Inimeste tüüpiline suhtumine on see, et kui mulle midagi ei meeldi, siis ma jalutan minema. Aga abielu hoiab koos ja siis see probleem lahendatakse ära ja nähakse, et ahaa, me saame ikkagi edasi minna. Ja ka laste puhul see on oluline, et perekond püsiks koos. Aga viimase paari aastakümne jooksul
natuke rohkem, on planeedil toimunud ülisuured muudatused. Inimkond on sisenenud täiesti uude ajastusse, sisenemas uude ajastusse ja õppetunnid läbitakse 10 korda kiiremini, 100 korda kiiremini. Ja kui sa nüüd oled teise inimesega koos, kellega sa tulid kokku, et seda paketti lahendada ja see asi on nüüd äkki ära lahendatud. Ja kui ta ei ole sinu kaksikleek või kaksikkiir või sügav hingearmastuse suhe ja üks on täielikult vabanenud ja teine näiteks keeldub või ei ole võimeline tõusma sellise tempoga, mis siis teha? Kui suhe enam mitte ühelgi viisil ei teeni kahte hinge, nende teekonda, mis tahes abielus, tavalises, traditsioonilises kui ka spirituaalses abielus. Ja kui kõik on endast tehtud ja veel kord on kõik endast tehtud ja veel kord ja veel kord ja veel kord on endast kõik tehtud ja ikkagi on suhe muutunud mõttetuks, seal ei ole enam seda pühendumuslikku energiat, seal ei ole enam seda armastust, mis kannab seda ja vaimne areng on peatunud. Sellisel juhul on lahutus ainuke võimalus ja tihtipeale mõlemale poolele vabastav. Aga iga lahkuminek peaks toimuma tänus ja armastuses koos oldud aja eest. Ja ma olen mõelnud selle peale, et lisaks selle maisele abielule ja spirituaalsele abielule on olemas ka kolmas variant. Et see on selline, seda ma nimetaksin jumalikuks liiduks. Et see on see liit, kus tullakse kokku siis, kui ollakse juba vabanenud. Mitte nii, et liidu ajal püütakse leida vabanemist, vaid olles vabanenud, olles leidnud looja iseenda sees, kohtud sa teise hingega, kes on vabanenud ja leidnud looja. Et siis koos üks olemises ja Jumala armastuses koos elada ja teenida inimkonda. See on ka minu unistus olnud tegelikult. Any enthusiasm to do something, it's better not to do it. Because even if you try to do something without that enthusiasm, you'll be useless. Aga mis siis teha, kui kaks hinge on ette nähtud koos olema, aga üks hing on oma vaimsel teekonnal eespool ja palju kiiremini arenenud ja teine on nagu justkui maas ja ei liigu nii kiiresti. Mis siis on kõige targem teha? Alati on jumalik juhatus see, mis annab sulle kõige õigemad vastused. Kõrgem jumalik juhatus, seda alati küsida ja iga olukord on absoluutselt erinev. Seetõttu ei ole ühest vastust. Et mis see tähendab, et on ette nähtud koos olema? Sa arvad, et on ette nähtud koos olema ja siis arvad, et üks on ees ja teine on järel, et kuidas siis seda järel olevat järgi aidata. See võib nii olla. Aga siin tuleb mängu vaba tahe, sa ei saa kedagi sundida arenema kiiremini edasi. Hea on liitu astuda inimesega, kes on sinuga ühel teekonnal, ühel vaimsel teekonnal või algusest peale. Ja isegi see ei garanteeri veel midagi. Selles mõttes see võib garanteerida, või see on lühiajaliselt selle koos olemise. Aga asjaolude muutudes, õppetundide ära õppides võib juhtuda niimoodi, et üks soovib edasi liikuda, teine ei ole võimeline, ei suuda edasi liikuda. Ja siis tegelikult ei ole see enam parem mõlemale, et kuidagi moodi punnitada koos edasi. Siis on teinekord parem, et igaüks läheb täpselt seda teed, mis on talle jõukohane ja tingimusteta armastus on see, kes ei oota teiselt muutumist. Kes ei oota, et teine muutuks sinu järgi.
igal ühel tuleb lubada areneda omas tempos. Igaühel tuleb lasta käia seda teed, mida tema tunneb või on suuteline käima. See on tingimusteta armastuse üks eeldus. Sa saad pakkuda inimesele välja seda, sa saad suhelda temaga ja öelda ja suhelda avatult. Suhtlemine on armastus. Kõigest tuleb rääkida, kõigest saab rääkida. Ja kui tõesti ei saagi rääkida, siis tuleb kas oodata või lasta asjal lihtsalt olla. Kõige tähtsam on ausus. Ausus on üks tähtsamaid asju. Suhetes on üks ausus, täielik ausus, 100% ausus. Must have. Armastus võrdub ausus, hirm võrdub vale. Ja mida rohkem valesid, seda rohkem on hirmu sinus. Ja iga vale jääb sinu sisse elama nagu väike portaal pimeduse riiki, kus igal hetkel võib sind rünnata mingi tume energia, sellepärast et sinu sees elab mingi vale ja külgetõmbeseaduse järgi sinu sees olev pimeduse energia tõmbab ligi väljast pimeduse energiat. Ja siis sa oledki selliste pimeduse jõudude nagu lükata tõmmata. Seepärast on ülitähtis, et sa oled aus, endaga aus 100% ja ka teistega aus. Ja kui sa oled täiesti aus, siis tuleb, mis tuleb. Jumal juhib sind sinna, kuhu ta sind juhib, viib sind kokku nende inimestega, kellega sa kokku pead saama. Ja see on see lahtilaskimise õppetund, ma saan aru praegu sinu puhul. Ja paljude puhul me nii väga tahame aidata, sest me hinge tasandil ju armastame kõik üksteist. Tingimusteta ja me soovime, et kõik hinged nagu kasvaksid, areneksid, tõuseksid, tuleksid teadvale endast. Aga kui sinu partner ei tule teadvale ja ta ei suuda ja hoopis vastupidi takistab, aga ta on sulle ka kallis. Sa tahaksid, et ka tema vabaneks, sa tahaksid, ka tema kogeks õnnetunnet, ka tema leiaks kõrgema armastuse enda sees, kui sina oled seda leidnud. Siis võib teinekord selline kiindumust tegelikult pigem võib tegelikult takistada mõlema arengut. Ka selle, keda sa arvad tahtvad aidata, on tegelikult kinni jäänud kuskile, võib-olla sellesse. Ja kõige targem on kõik lahti lasta, kõik vabaks lasta ja kõik, mis ei pea sinu kõrval olema, see nii kaob ära. Ja see, mis peab su kõrval olema nii-öelda kõrgema plaani kohaselt, tuleb su ellu ikka ja jälle tagasi. Just Love Festival on tõeliselt imeline. Õnnistus järel. Ja nüüd lähme vaatame, mis emake maa meie kütudele annab. Vaimsel teel käimine tähendab, et elukogemustest peaks hoiduma? Kindlasti mitte. Vaimsel teel käimine või õigemini selle käimise peamine tunnus on teadlikkus. Ja paljud noored võib-olla mõtlevad ka, et vaimne tee, mis mu elus siis saab? Mitte ainult noored, täiskasvanud ka, ise mõtlesin nii. Et seda tohib, seda ei tohi, seda tohib, seda ei tohi. Ja lõpuks elu lükkab sind ikka silmitsi, vaata otsa. Ja sa lähed teadlikult kogemusse ja ainult läbi teadlikult kogemuse läbimise saad sa vabanemise. Mõnikord oled sa nii tark, et sa ei pea isegi sisse minema, sa juba vaatled seda ja läbi vaatlemise sa juba õpid oma õppetunni ära. Et kuidas oli see, mis ma sulle rääkisin? Tark? Tark õpib teiste vigadest, loll õpib oma vigadest ja idioot ei õpi mitte kunagi. Jah.
ja kui me ei julge õppida, kui me ei julge elukogemustest õppida, siis me tegelikult ei arenegi. Ja isegi 100 igapäevased vaimsed praktikad, mida inimesed teevad, tuleks teha teadlikult, mitte rutiinist käsu järgi. Jah, distsipliin on vajalik, aga kui distsipliini kõrval ei ole teadlikkust, siis sellest on saanud robotlikkus ja see ei anna sulle ka tulemust. Ta annab sulle mingi tulemuse, aga varem või hiljem tuleb sul jõuda tundesse, et ma teen asju tundega, ma teen asju teadlikkusega. Vaimsus on elu ise, iga päev olla kohal, iga päev olla teadlikult, valida õnnelikkus, valida juba ette õnnelik olemine igal hetkel, mis iganes tuleb mu ellu, ma olen õnnelik, mis iganes raskused mu ellu tulevad, ma olen õnnelik, ma olen tänulik neile, sest läbi nende ma kasvan. Kui sportlastel ei oleks nagu neid raskeid kange, mida nad tõstavad, nad ei areneks. Kui neil ei oleks raskusi, nende lihased ei areneks. Kui muusikul ei oleks keerulisi uusi meloodiaid vaja selgeks õppida või häält treenida, ta ei areneks. Elus samamoodi. Kui sa pelgad kogemusi, siis sa oled hirmu võimu all. Kui sa keelad endal elada, siis sa oled hirmu mõju all. See on nagu meeletrikke. Et meie kõige suurem vangivalvur ongi meie enda meel. Et ühtesi ta vajab vaimset õpetust ja siis ta teeb sest vaimsest õpetusest endale veel vangla ka. Kord aitab, kord vangistab, kord aitab, kord vangistab. Ja tegelikult on see, et sa juba oled jumalik. Sa juba oled armastus. Kui sa seda veel ei tunne, siis tähendab seda, et su meel on ees, sa ei ole veel piisavalt puhas, sul on veel piisavalt psühholoogilist informatsiooni teadvuses ringlemas. Ja mida ütleb Guruji? Elage, be alive! Krishna oli kõige õnnelikum ja rõõmsam, joyful. रंग है मुरारी, राधा परिधान है तो अंग है मुरारी। फूल में सुगंध जैसे बसती है वैसे हर घड़ी राधा जी के संग संग है मुरारी। Hoolipidustusi leidsime väikse hetke teiega rääkida ja jagada, mida me siiani kogenud oleme. Kui Vishwanandaga kohtumine välja jätta, siis kõikidest tegevustest on see siiani kindlasti kõige lemmikum ja ägedam olnud. Mida sinu jaoks need värvid tähendavad või sümboliseerivad? Elu mitmekesisust ja kõige ühtsust. Tõenäoliselt söön, et kõik spaisid. Nüüd hitib. Kõik selline šalakaval tegelane. Uiu. Lumi on peas. Kõik korrast värvi täis. Kõik krõmpsub. Juuksed krõmpsuvad. Kuule, Merjak, sul pidi mingi eelmisele tervitust tulema ju. Oi julge seda teha.
Om-chanting on rühmapraktika, mis kasutab Ommi transformatsioonijõudu osalejate enesetervendamise potentsiaali aktiveerimiseks. Om-chanting toob inimesi kokku ka teiste teenimiseks. Nagu palve puhul saab Ommi positiivseid vibratsioone pakkuda abivajajate toetamiseks. Aga räägi palun energiamaailmast ja kuidas väline maailm meid mõjutab ja inimesed, kellega me suhtleme. Välismõjud on olemas, aga see on meie teha. Väga paljuski meie teha, kui palju me laseme ennast välisest energiast mõjutada. Mis puudutab nagu keskkonda, siis keskkond, olles siin, kõik toetab 100%, eks ole. Kui sa lähed suurlinna ja sa ei ole nii kohal, siis välised energiad võivad sind kõigutada. Aga kui sa oled väga kohal endas, täiesti vankumatult enda sees kohal, siis sa võid suurlinnas keset suur ristmiku kuskil müra seas rahulikult mediteerida. Aga sellepärast, et sa oled kõik lahti lasknud. Sa ei jahi siit maailmast enam midagi, sa ei otsi siit maailmast enam armastust. Armastus enda sees olemas juba. Ja mis puudutab inimesi, siis inimesed mõjutavad meid enamasti selle tõttu, et me oleme andnud neile loa selleks või teisisõnu me ise ootame nendelt inimestelt midagi. Kui me ootame teiselt inimestelt tähelepanu või me tahame teada nii väga, kuidas neil läheb, hakkame ise uurima, siis me avame ennast selle inimese energiat. Tihtipeale me tahame teatud inimeselt midagi head, tema lähedalolu, tema kohalolu, tema tuge, tema armastust. Ja kui me seda tahame, siis me avame ennast koheselt mitte ainult sellele heale, vaid kõigele. Ja kui inimene ei ole valgustunud meister, siis on tal tõenäoliselt mingi oma baggage kaasas. Ja kui sa soovid head, siis sa saad ka halva. No tegelikult on kõik energiamaailm, ka füüsiline maailm on energia. Aga nähtamatu energiamaailm toimib peegli põhimõttel. Sa tõmbad ligi väljas seda, mis energiat sa ise endas kannad. Ja enesekaitse on mõnes mõttes tühi töö ja vaimu närimine. Sellepärast, et mida sa kaitsed ikka ennast selle eest, mida sa ise kogu aeg oma energiaga oma ellu kutsud. Nii targem oleks ise ennast muuta, ise enda transformatsioon läbi teha, ise puhastuda, ise enda sees armastus üles leida ja tungida sügavale enda hinge sisse ja sealt edasi Jumala armastusse. Et kui Jumala armastus sind puudutab, siis välismaailma asjad muutuvad suhteliselt tühisteks. Ja ei haaku enam sinu külge.
Hari Om. Jai Jai Shri Radhe, Jai Jai Shri Radhe, Jai Jai Shri Radhe. Don't think that whatever, if I'm fasting for him. No, you're fasting for your own self, for you to grow, for you to change. Very often we have a notion, that we are doing something for the deity. No, Bhagwan have put a certain rules, but it is for our benefit, for our sake. It is for us. He's God, he don't need all this. Do you think Bhagwan Krishna need to fast? Do you think Lord Shiva need to fast? He don't need to fast, but we need. Because our body is not trained. We are running towards our desire, we are running towards our anger, we are running towards our own perdition. You see, when we look at all the sages and saints, whenever there is a big festival, Shivratri is coming soon. 11 days before Shivratri we start to fast. Now, why? Because it's so beautiful, that's why we have to play, we have to do something. Shiva is great, we are doing something for Shiva. No, Shiva is Shiva. Krishna is Krishna. God is God. And you are you. So whatever you do, you don't do for them, you do for yourself. aga palun räägi ka Jumalast ja et kuidas seda sõna Jumal on valesti kasutatud, kuidas inimesed sellest valesti aru saavad, mida tähendab Jumal või looja sinu jaoks? Ma olen sulle rääkinud seda lugu apelsinist, et sa võid inimesele rääkida päevi või aastaid apelsini maitsest, kui hea on apelsin ja kuidas see kõik maitseb. Aga kui inimene ei ole apelsini ise maitsnud, siis see jutt on tema jaoks väga kauge. Ja seda kogemust tal ei ole, siis ta ei saa su jutust tegelikult eriti midagi. Ja kui inimesed räägivad, mida inimesed teevad, inimesed muudkui räägivad Jumalast. Ja see on see, et kui inimesed on oma meele tasandil, siis inimese meel soovib kõik ära kategoriseerida ja ära sildistada. Ja inimese meel satub hasarti kõigest, mis teda huvitab. Ja kui inimene tunneb ära kutse Jumala poole, siis alguses läheneb ta sellele Jumala leidmisele ikka läbi oma meele, aga vaimsed praktikad on ka niimoodi üles ehitatud, et antakse meelele siis arusaadav ja ära tuntav võimalus Jumalaga suhtlemiseks, Jumalaga suhte leidmiseks. Sest inimene ei ole algselt suuteline tajuma Jumala kohalolu ja armastust otse ilma meele jaoks sobilike vahekujunditeta. Jumala mõistmine ei ole siit maailmast. Jumala mõistmine ei ole duaalsest maailmast. Me näeme Jumala loomingut kõikjal enda ümber. Jumal ei ole midagi sellist, mida sa saad meelega mõista. Sa ei saa sellest aru saada. See lihtsalt ei ole võimalik. Aga selleks, et Jumalat mõista, Jumalat kogeda, Jumala puudutust tunda, seda ülimat armastuse tunnet tunda, tuleb kõigepealt puhastada, tuleb keha puhastada toksiinidest, et keha saaks vibreerida sellisel sagedusel, et kõrgemad energiat saaksid laskuda kehasse, emotsioonid ära puhastada, et inimese kogemuses oleks ainult rõõm, rahulolu, tänulikkus, lahkus. Et inimese mõtted oleksid puhtad, et inimese mõtted lähtuksid terviklikkusest, mitte seda, mida mina tahan, vaid seda, mida me kõik vajame, et me oleme kõik üks pere, valguspere. Selleks, et kogeda armastust, peab mõistus tasa jääma. Selleks on vaja mediteerida, selleks on vaja praktikaid teha, puhastada ennast ja väga suurde vaikusesse. Sellisesse vaikusesse, kus mõte jääb täiesti tasa. Ja kui hing on ära tundnud, kui hinge tunnetus on tekkinud ja hing januneb taas ühineda, taas kohtuda Jumalaga, siis hakkavad asjad juhtuma selles suunas, siis hakkab suur looja juhtima läbi elu. Ja kui inimene on valmis, siis Satguru juhib teda
juhib teda läbi kõikvõimalikest keerdkäikudest, mis inimese meeles veel on, kõik trikid laseb ta valgusega vabastada, suunab ta elu sündmustesse, mille kaudu inimene saab vaadata otsa oma ego kõikidele vingerpussidele, kõikidele trikkidele, mida meie ego korraldab, mida ta räägib sulle. Mida ma tahaksin seda ja seda, ja Satguru, kui sul on õnnistus olnud kohtuda. Ja kui sa oled ennast temale andnud, kogu oma hinges siiralt oled Satgurule alistunud ja andnud ennast, siis ta juhib sind koju. Siis ta juhib sind sellesse piiritusse armastusse. Mida sõnadega ei ole võimalik edasi anda. Hei kõigile! Oleme jõudnud Just Love festivali viimase päeva õhtusse ning jagame teile enda tänaseid kogemusi ja võtame selle päeva nii-öelda kokku. Minu jaoks täna üks kõige ilusamaid hetki ja kogemusi oli helirännak, kus kasutati didgeridoo pilli. See on iidne pill, mida on kasutatud mitmeid tuhandeid aastaid tseremooniatel ja sellistel püha kogumistel. See oli väga-väga puudutav ja sellel on tugevad tervenduse omadused või see heli puhastab sind ja sinu energiakeha ja viib väga sügavasse kohta ja mulle meeletult meeldis see. Räägi sina, mis sinu tänased kogemused ja rännakud olid? Mul oli täna siuke vaiksem päev. Ma tegelesin pigem oma sisemaailmaga. Sest mul eile õhtul tulid juba nagu mingid asjad ülesse, mis olid üsna üllatavad tegelikult mu jaoks, sest et mul, nad olid varasemad mõtted, mis ei lähe eriti kokku praeguse minuga. Ja siuksed mõtted nagu, et keegi võtab mu armastust vastu või et ma ei ole piisavalt väärtuslik või midagi sellist. Ja siis ma täna tegelesin nendega. Lasid kerjuse energiaid vabaks. Tubli oled.
sattusime täiesti ootamatult ühte koopasse ja käisime seal ja olime mingi aeg ning mediteerisime. Ja ma olen hetkel täiesti nagu sõnatu, see on kirjeldamatu, mis seal koopel nagu mingi 5 minutiga toimus. See vaikus oli nagu nii üüratult suur, et ma ei ole varem midagi sellist või noh, olen aga väga vähe sellist asja kogenud. Ja sealt välja tulles, see oli nagu paar meetrit, tulid kõik välised helid nagu kohe kuulda, aga kui sinna sisse minna, siis oli nagu täielik vaikus. Mis sina kogesid ja kuidas sinu jaoks oli? Mul oli sama, et see vaikus oli nii suur, et seda isegi oli nagu kuulda, kuidas ma seletan. Aga räägi palun natuke lähedamalt nendest vaimsetest praktikatest ja tseremooniatest, mille abil on võimalik teha seda puhastumist ja transformeerimist kiirmoel, nagu sa mainisid, et kas või ühe ööga, et milleks need on ja milleks need vajalikud on? Üldiselt on nii. Kõik, mis tuleb step by step rahulikult, sellel on püsivad tulemused. Kui sa nagu liigud rahulikult nagu ümber mäe, lähed niimoodi vaikselt kõrgemale ja kõrgemale, siis sinu arengu etapid saavad integreeritud ja need saavad sulle nagu päriselt omandatud. Samas on ka kiirtee. Kiirteel minija, ronija on silmitsi tohutut ohtudega. Sellepärast, et ta teeb väga-väga suured sammud, ta liigub tohutu kiirusega nagu mägironija, kes läheb otse mööda kaljut üles. Ta elu on sõna otseses mõttes nagu riski all. Ja väga võimsad praktikad on vabastav hingamine. Minu elus on olnud vabastav hingamine, mis väga võimsalt puhastab emotsionaalkeha, mentaalkeha ja füüsilist keha. Väga-väga võimas praktika, millega ma olen tegelenud 20 aastat. Aga kõige võimsam on olnud minu jaoks ayahuasca tseremooniad Peruus, kus mul oli võimalik kohaliku Amazonase šamaani juures neid rännakuid teha ja ka ise seda õppida. Ja selle meditsini ravimi abil inimene läheb väga sügavale. Ja kui sa mõistad oma selle elu mingisuguse õppetunni tagamaid, sa saad aru, et selle elu õppetund on lihtsalt mingi eelmise elu jätk, eelmise elu õppetunni jätk. Näiteks sind eelmises elus olid näiteks Indias naine, sind visati kividega surnuks selle eest, et sa armastasid näiteks kedagi, kuigi sa olid abielus, on ju. Ja sa saad midagi teha ja järgisid oma südant ja näed, visati kividega surnuks karistuseks. Ja su viimased mälestused kehast lahkudes, kui sa armastasid, oligi see, et sind visatakse, sa saad karistada. Sa saad niimoodi karistada, et sa ei julge iial tõelist armastust enam tunda. Ja kui sa näiteks tseremoonia abil sulle eelmised elud avanevad, sul kõik läheb lahti, sa lähed nendesse sündmustesse sisse ja vaatad otsa nendele, siis sa võid ühe ööga lahendada, ühe tseremooniaga lahendada sellises ulatuses karmat, vabastada energiaid, mida sa tavaelus võidki teha 10-50 aastat. Ja ei pruugigi teha. Ainult võib-olla suure meistri juhatusel liigud sa, mitte võib-olla, vaid suure meistri juhatusel liigud sa alati kiiremini. Aga need on need alternatiivsed praktikad, millega ma olen kokku puutunud. Aga mis siis on kõige kiirem tee vabanemiseni? Igaühel on oma tee. Aga kui sa oled jõudnud sellisesse faasi, et sa oled tundnud kõrgema puudutust, sa tunned, sa usaldad ja usud Jumalasse. Mitte kontseptsiooni, vaid päriselt oled midagi tundnud. Aga sul on endiselt veel staffi. Siis on see, et ma alistun Jumalale. Ma alistun Jumalale. Ma alistun elule. Ma alistun armastusele ja ma annan kõik Jumala kätesse. Ma annan kogu oma elu Jumala kätesse. Absoluutselt kõik, tuleb mis tuleb. Ma annan oma positsiooni Jumala kätesse, töökohan Jumala kätesse, ma annan oma kinnisvara Jumala kätesse, kõik mu projektid, ma annan oma unistuse, ma annan oma armastatud silmarõõmu Jumala kätesse. Ma ei muretse selle üle, kas ta tuleb minuga või ta ei tule minuga. Ma annan selle Jumala kätesse. Ma annan kõik Jumala kätesse, absoluutselt kõik.
inimese mõistus ütleb siis no jaa, aga siis ma kaotan kontrolli ja mis siis saab, mu elulagu läheb laiali. Siis tähendab, sa ei usu veel piisavalt, sul ei ole veel piisavalt usku. Siis sa ei ole veel valmis. Aga kui sa tahad ülimat, siis tuleb maksta ülimat hinda. Ja mis on ülim hind? Kogu su elu on ülim hind. Kas sa annad kogu oma elu Jumala kätesse? Hello! Alustame vabastava hingamissessiooniga ja peale seda lähme peseme selle kõik vabastatud energia ookeanis maha. Võta, mida ma rääkima pean, mu aju ei tööta hetkel. Kuidas sul hingamine läks? Väga intensiivselt läks. Oh my god. Usaldades elu ja universumi loojat, oleme me sellisesse kohta sattunud täielikult voolamises, ilma mingi planeerimiseta. Kohtasime just selliseid inimesi, kelle abil me siia kohta jõudsime ja kõik on lihtsalt imeline. Sending much love to everyone watching this. Ja palju päikest siit maalt. Ja kõige kiirem on lõpuks ikkagi Satguru arm. Kui tema oma käega, ma kujutan ette, see võib 1 sekundiga käia. Ehk siis valgustunud meistri lähedal olek on väga võimas, nagu kirjeldamatult võimas. Igaüks, kes valgusteel käib ja tahab leida Jumalat, peaks minema esimesel võimaluse valgustunud meistri juurde, kelle ta on ära tundnud. Ja nüüd täna õhtul ongi meile Paramahamsa Vishwananda Darshan, kuhu me kõik lähme siin Mauritiusel, mis on tõeline õnnistus. Aitäh sulle selle vestluse eest ja et jagasid oma tarkust. Aitäh ja kogu au kuulub loojale, kus see armastustarkus kõik pärineb. See on lihtsalt meie valik, meie vaba valik. Kas me pusime ise oma mõistuse jõul, püüame kastekannuga tervet põldu kasta või ootame taevaluukide avanemist ja laseme Jumalal kasta. See on nagu elukogemuseski. Kas ma punnitan ise, näen vaeva, üritan kontrollida või ma alistun Jumalale. Ma luban Jumala armastusel läbi enda tegutseda. Ma luban kõrgemal. Nimetame seda, luban ülimal armastusel, luban tingimusteta armastusel, kõrgemal armastusel läbi enda tegutseda. Siis saavadki kõik ilusad asjad juhtuma. Oleme jõudnud Mauritiuse Bhakti Marga templisse. Darshan tähendab jumalikku nägemist. Näha Jumalat teadvustanud meistrit ja olla tema poolt nähtud on väga haruldane ja väärtuslik võimalus. Paramahamsa Vishwananda silmast silma Darshan annab sulle ainulaadselt isikliku õnnistuse ja külvab sind üle jumaliku armastusega.
My name is Miriam. I am very thankful for this opportunity right now to share one of my experiences with Guruji, which is very magical and beautiful for me. Kuna Bhaktimarga templis läks minu jagamine liiga pika peale, siis nüüd pool aastat hiljem jagan ma teile enda kogemust Gurujiga lühidalt kokkuvõttes siin Eestimaal. 2,5 aastat tagasi läbis minu isa väga sügavat ja valusat psühholoogilist transformatsiooni. Tema emotsionaalsed ja füüsilised kannatused olid meeletud. Ühel päeval ta lausa nuttis nii palju ja nii tugevates valudes, et ma ei kannatanud seda pealt näha ja ma kallistasin teda pikalt, kuni ta lõpuks maha rahunes. Järgmisel päeval kukkusin ma lumelauaga sõites väga rängalt enda pea ja seljaga vastu maad ja jäin liikumatult maha lamama. Mind viidi kiirabiga haiglasse ning samal ajal, kui mulle pakuti esmaabi, kirjutas mu isa Gurujile emaili, paludes kriitilises olukorras kiiresti abi. Arstid tuvastasid, et täiesti imemoel oli mu selgroog ja kael terveks jäänud ning mind määrati nädalaks ajaks kodusele voodiravile. Kui me koju jõudsime, voolas minu ja mu isa peale meeletult suur armastuse energialaine. Oli tunda, et Guruji vastas mu isa palvele. Järgmisel päeval kõndisin ma juba üksi trepist alla, nagu poleks midagi erilist juhtunud. Ning pool aastat hiljem kohtusin ma Just Love festivalil Springenis Gurujiga ja tänasin teda südamest tema abi ja tervenduse eest. Mu isa ka ütles talle, et ta arvab, et mina võtsin minu isa karma endasse selle kallistusega ja põletasin selle ära seal mäe peal selle õnnetusega. Ning selle peale materialiseeris Guruji otse meie silme all sõrmuse ja pani selle mulle sõrme ning ütles, et nüüd sa oled tervenenud. And then my father said that after Guruji put the ring on my finger and said, now you're healed, he also felt that everything, all the pain, all the suffering, everything that he went through was with a purpose and a meaning. And it all led to that moment when Guruji did it. And it was all released from him. The bliss and love energy was so intense that it's not possible to describe it with any words. And that was one of the most extreme and most powerful experiences I've had with Guruji, which I'm so grateful and thankful for. Nii, 20. juuli 2021 Mirjam siin, palju õnne sünnipäevaks. Kus me nüüd oleme siis? Bhaktimarga Just Love festivalil. Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Jai Gurudev. Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Jai Gurudev. Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Jai Gurudev. Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Jai Gurudev. Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Paramahamsa Sri Vishwananda, Jai Gurudev. Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo
What's going on? just lõpetasime intervjuu Gurujiga. Dream came true. Amazing. aitäh. Jai Gurudev Guruji. Jai Gurudev. First of all, I would like to thank you for everything you have done for me. I am truly grateful and for this moment right now and this opportunity. My first question is that what should people do if they have experienced your presence and divine love and recognized you as their guru, but don't feel the connection to Hinduism? Look, if they feel inside, you see, there's many people who have experienced wonderful thing and they don't feel that they have to change the religion to follow me, you know. Just follow what the teaching. You know? I never ask anybody to follow me, truly. What I ask them is to follow the teaching, and the teaching are universal. You know, everybody can follow the teaching and put it into their life, and if it brings good things, take it and follow it. And if it is not what you feel, then you're free not to follow it also, you know. So that is the way Hinduism works, you know. Hinduism is not a religion where you have to, you know. Nobody is forcing anybody to follow. But you have, if you feel inside of your heart, then take it with wholehearted and follow the teaching. If you're not, just feel what you feel is right. Thank you. Someday I would like to live in a beautiful and loving relationship and have a family, but after meeting you and receiving your love and blessings, I really can't accept anything less than pure divine love. So my question is that if the soul, the Atma, is eternal like God is it possible for two liberated souls to live happily together as a man and a woman in the love of God? Well, yes. If everybody become monk and nun, then the world will be finished. No, you should follow your path of Grihastha. It's a choice, actually. Whatever choice you take for your life, you have to honor that. You know? So like you said, you want to have a family, you want to grow, find God in your partner. Like Krishna said in the Gita, the great seers, you know, chapter 16 verse 23 of Bhagavad Gita, he said, the great seers perceive me, you know, through yoga, they perceive me inside of themselves. And they perceive themselves inside of me and everywhere. And that's what the whole state of mind must be, you know, to transcend that limitation what we have put upon ourselves and find the divine in everything that we do. You know, he's not just for those who have renounced the world and live in an ashram. You know, it's not for one particular kind of people or religious people. No, it is for the whole humanity. God is for everybody, equally. But how much you engage yourself to Him, you know, that is very important. It's the same. You see, if I close myself in a room, I pull out all the curtain, the sun is still shining outside. But as much as I draw the curtain out, that much light will be inside. So the same, you see, with people who engage themselves. So whatever path you take in life, honor that path and find the divine in that path itself. What is your message to young people who are not on the spiritual path, but they want to find true happiness? Well, true happiness comes only when you engage of knowing who you are. You know, this is very important to understand. You know, whether you are young or old, it doesn't matter. The journey is the same. You know, you have been born here for something, and you have to get to know that. What are you towards? Where you are leading your life? Put certain goal into your life and really achieve that. Is it right to help people if they are suffering with spiritual knowledge, or should you wait for the people to come themselves to you and ask for help?
No, look, if somebody need help, I don't think everybody have the clairvoyance to know to whom should they go for help, But if you see that people need help, help the people. Whether it is spiritual or physical or whatever. Because not everybody need spiritual help, Some people need also, let's say somebody who need hunger. You can't say, come here, I will sit and talk with you, your hunger will finish. It will not. Then buy something and give the food to the person. Relieve his hunger. That is also spiritual. Yes. So like that, helping the humanity, helping people come in many ways. Not only in one way. And the spirituality englobal everything. Spirituality is not just when you appear to be spiritual and say, yes, I'm doing spiritual things. No. Those who is truly spiritual, they find that everything in their life, every moment of their life, they're engaging is spiritual. And my last question is that Estonian people are not very religious, but they would rather call themselves as spiritual. But what is your message to Estonian people about God or the Creator? Or what is truly God? And if you can describe it somehow. Well, you see, it's not about being religious. Do you use the right word? Spiritual. The spiritual awake when there is no religion. Because religion is very dogmatic and very narrow into their belief. You have a set belief and say, that's it, nothing else, So it's also out of fear religion act upon. Whereas spirituality is an openness and really give an opportunity to explore the vastness of creation itself, So just be spiritual and find the divine in everything that you do, wherever you are, So. Jai Gurudev. Jai Gurudev. Thank you. Olemegi jõudnud nüüd Mauritiuse lennujaama, saime enda kohvrid ära antud ja jätame hüvasti Mauritiusega praeguseks. Võib-olla kunagi tuleme siia uuesti. Tunne on imeline, reis oli imeline, nii palju ägedaid asju sai tehtud ja kogetud ja nähtud. Ma ei tea, ma olen suht sõnatu, see reis oli lihtsalt täielik õnnistus. Kuidas sa tunned ennast ja mis emotsioonid sind valdavad? Terve see reis oli nii lahe ja ma olen nii tänulik kõige eest. Ja ühest küljest ma tahaks nagu Eestisse tagasi minna, aga teisest küljest ma tahaks siia jääda. Sama, aga nagu alati saab tegelikult tagasi tulla, nii et... Nii et hakkame nüüd kohe varsti lennuki peale liikuma ja... jah. Tšau. Tšau. Olemegi jõudnud Eestisse tagasi ja tunnen nagu hea, samas tunnen nagu mingi osake jäi Mauritiusele sinna. Unen näost ma ärkan, silmad avan taas maailma, ma märkan viirastusena, valguse ja varjude mängumaal, looja lastena. Unen näost ma ärkan, silmad avan taas maailma, ma märkan viirastusena, valguse ja varjude mängumaal, looja lastena. Ja kui tulla teadule sellest, et elu on üks unenägu, siis oleks kõik korras.